Күндүтүк саныр тапталлах кергенин, иелерин, эбелерин Евдокия Христофоровна Иванованы агуын сагын толбут керебели күнүнен, айы сиргерүктөммет августах күнүнен үс сурахтариттен үйрен көтөн туран сакалы айкаллыылар уран кайды уруйдуллар. Эн семей майгыгынан, элекке сыгынынан кен туттабыт олус астынабыт. Эн бияка эңербит кахамнигынан, ситихигинен колобур боларгын үрдүктүк сыналыбыт. Бигини үрдүк үрәхтәтәлән, иделе голок кең артыгар үктәннәр биккер, аныгы үе сиринен биге белемнәр җан булып путыгар көмөң, сүбән аман, ахсабат кәмнеңен барга мактал бүтән тирәрде бит. Багарабыт ялҗыры керелгән, кырҗыгы беремәккә, күнди сиеннәрең истим җәрдерегер, барабыт тапталыгар угуттанан, аймак бүләҗенең итекте булын илан, олыгың өссә керкәен, өссә дә угыннык жаллахты колорор гор багарабыт. Биги бары эйгин таптыбыт, этыктыбыт киллер. Истин эгерденек атта кергене Иван Васильевич кыргыттара уола кейте онна сеннере. Күндөтүк саныр таптыр иелерин, эбелерин, кос эбелерин. Сунтар улуун ухун күөлне элегиттен төрүттө. Полина Павловна Павлованы агуун саан толбутунан истиңник эгерделилер онна бүкүрдүк этелер. Эн олоққа тапталғынан, үліғі жоңғы сығынғынан, қорсын күйістәқ санағынан бігеғі оғылырғыр, ғытчаттарғар қолыбыр болағын. Күнді кеевітігер бағарамыт қытанақ дұрубияны, қас үйінер күне еғі үтіуіні үшіге ері тос қойдын, баға санағларың бары томточы туыла тұрдыңнар. Бігеге егін олыс күйістке таптыбыт, уанна мақтаны бұд ден, ес сүріқтен әтелер оғылыра сенлері, қос сенлері. Мома улуугун чыбагылак нилегер олорор этиктабыллак, тапталлак, күн күбей иелеригер, эжейдиригер, иякынналарыгар, эбелеригер, косебелеригер, Пелагея Дмитриевна Хабаровага үтөө мааны күнүнен агуун саагынан эс сүрөктөн таксыр сахалы саягастылынан уруюлуутун айкал аттагын эгерде эгелгетин аныыллар. Бигини күнү көрдөрбүт оголоргун бебейден, тулаяк калбыт балтыларгын ийден, үйрөтөн, олук бирактарыгер такаян, сүбелен, амалан, бебит сулбутун ийспитин булунар жаноңорбут бары түйөгүн мелжи өйдүйбүт, ияка сүгүрүйөн туран мактанабыт. Күндүк ийбитигер сакал маахын курдук атаанык бир обуяны, үтүүнү керени, жаллак ологум, оголорум, балтыларым, кийиптерим, сиендирин сылас тапталларыгар угуттанан, парабытыгар өссө дагына өйө билтирек болан өссө дугунну колорогор багарабыт. Эн каллаанын өрүү ырас, күнүн чемелкей болуктун, эн олоккун жол соргу арыллаатын, ырыы ыласпатын, жаң жаак жалты хамтын, үтүү ырантуулан санаабытын ситенистин. Айы кейтін сірдәғі олығын сірдер, үтіу саналақ айылар бұд, айығыт, еяқсет, араңатчылан сырыттыңнар. Тапты бұд, кен тұтта бұд, үгі қуға бұд, сылды бұд келдер Пелагея Дмитриевнаға әйірақ әғірден күтті. Үтіктір күнді тапталлақ ағаларын, әхелерін, амма олық тоғы Михаил Николаевич Архиповы сәттуын 5 саан толыр бүлейді күнінен ететік істіндік әғарделен ұру әйқалтылырын үйерен тұран әтелдер. Кен тұттар кейбітігер бағарабыт олың құқұрдық ұғын, сәйін құрдық, сиедерей олығын, аламаға күн сыламанан сырдатан чеген боларығыр. Күйек боллық тойон бай-байынай аргыстастын, оғылырың сиендерің, чугаз жоның сәрген тапталлара, тықтабыллара өрүй бар болын. Күйіске сыллығы дейін әғарда еғайын әтелер Архиповтар, Сыроватскайдар, Федоровтар. Сөгөбүн санага
таттыл уғуны чүркөк силиеннетен олоқтоқтыры, күн күбей иелерін Марфа Романовна, онна айбыт ағаларын Иннокентий Романович Агаюкиннары ғыл болбытыры бейін бес сылларынан үйерін тұран әғірділен ұрой айқалтыларын әдәлір. Үтіоға сердир, сылас тапталынан ұғыттур, таптыр жаммыт. Бейгі тұспытығар қамнегітін уран тұран. Қаз бердейбіт, олыққа жоғын местені болар бұтығар сөбағы тегін оңыра соқмақтана бұт. Күнді жаммыт, ұра санағыт ұллана, баға санағыт барғары тұрдын. Ел әйе әңірдестін, жол сұрғы тұспайдың ден алғыз бағын сұйылылар қыстара, олаттара, кейіттіра, сеттіра. Дереңнек мұңыра соқтаптыр иелақ ағаларын айылғаттан айдарылақ Уз Эрнст Александрович, онна Тимофей Петрович Кириллин олықтауық педагогическай династиятын бағылыға Светлана Тимофеевна Алексеевтары, сәттон бес астырын толбуттарынан долбуян тұран әғаддәлейлер, кен тұттар қолыбырың остор жоннорғар манны кәтәлдер. Саха интеллигенциятын бары үтіе қачыстуатын еңеріммет ұра, сырдық, үтіенелі санаан олырор тапталлау жұммуд. Беге әгінен кен тұттыбыд, әге әңкілі соқ чиеңіне кен кон, чәбдік салғынна солғытынан аянныбыд. Құрутын манны қаттыбытығар үйерді арыңатчылы, маңылы сыджын, сыллыбыд таптыбыд дейлер. Бары үтіені анан тұран оғылыро сеннері күтіеттері қос сеннері. Таптыр, ытыктыр, қолыбыр оңыстыр ағаларын, әхелерін, істеңлік саныр көтеттерін Владимир Ксенофонта бейі. Хәтті 15 сағын томтачы толбутынан үйерін көтін, іс сұрақтыреттен әғірделейлер, баға сана бастының кенеқа анылар. Сақал мағын күрді кітанақ дұрубияны, тұқ бар үтіені, керені, жылық олығу, оғыларың, сеннерің сылас тапталарығар ұғыттанан, барыбытығар өсті дағаны өйебіл тірек болан, ұғынлық ұйгылақты қоларығар бағары біт, тапты біт, кен тұтты біт, ден үйріні үксетер ейлі ақтылары әтелілер, оғылары, сеттері, ұбу аймақ жамнұра. Күндіттен күнді таптыр-тіктір жоннорын Нюрба Марселенетін олық тоқтыры Мария Ильинична онна Николай Иванович Николаевтары ал оты оттон алыға женетерінен біргілор бұттары бейін сылым бенетір күғыл көмісі байбаларынан сүргелері көтігілін сүректі долгуян тұран ететік істінлік әғаддәлейлер таптал мақтал тылларын әтелдер. Эхеге маны майгыгытнан аймақ біле жоңғытығар амарақ сыйғанғытнан бір туспа кере жоңғыт. Құрутын жоңғы көмілігір, өйір санала, кен көгісті, ұрағы өтекірір дерін толқұйда, сақа сарына, далбар қотына болағыт. Эхеге төлі қалбақ сүйбені, күйіз күтін күтек қытын, бейгі өректі құлығы жон болар бұтығар, жия оттарындар бітігер бір біккет болуай. Бейгі тұспұтығар ассамат қығамнегіт, әйеғі сығыңы тейін барға мақталбытын тирердебет. Жоллоқ сұргыла қолығы олар бұд, кәнчәрі үтчеті тенеппеді, жоғын маңы жоннор бұд. Келінді кәпсән оңыстыны егінден кен тұтты оқ бұд. Оқта хуғар ават тапталғытын ос номаң оңысты оқ бұд. Күржіні кер қыйдан, әдер сасқыт тапталын отын өссі көжітен, Ұғыға мұғыра білі бәт ұйғыла қолықтының, алмаз таз құдды қытанақ дұрубияланың, кәнчәрі үтчаттарғыт кәскелерін тұғығар, өссі да ұғынлық олырың, ден кәрені кәрәхелейлер, таптыр жоны. Thank you.
Ытыктыр маңнайгы учуталларыгар Мария Романовна Калмагоровага 15 сагын томтойо толор үбүлүйдөх күнүнөн улаханлык үйөрөн астынан туран эгерделерин этеллер. Эн бийекай дириң билгини иңербит учуталбыт болагын. Чеген дорубияны, үгүс үйрүүнү, жолу соргуну истүрөк биттен багарабыт. Эн түйкен майгыгын, ирек сыгынын, кен билигин көрүгүн оғыз истинлик саны беттілдер. Мария Романовнага Алла яқылуғын ойотын селене дегер өрәппит өрінәтчілерін аттырыттын Таня Винокурова, Чикачова, Марианна Никифорова, Пивоварова, Анна Идукина, Кочкина, Женя Трофимов, Онна Павел Лебедев. Убас тыр ытык тыр тапталлах агаларын элекке эхелерин Нюрбатагы промкомбинат көр сулустата трактористабыт, соппардабыт, коммунистическэ үлэ ударнига, Ленин төрөвтө сүз сылгараналла хүбүлөйдэ метал кахайна промышленна сайдытыгар сырала хүлэтинэн, Сахалис бүлэгэтэн бочотта бетерэнэ, сэри ото, Леонид Николаевич, Ытык маны күн күбей иелерин Нюрболуғын бочотта олоқтоғы педагогическі өлі бетерене, РСФСР үйрегілетін тұйгына учуталлар учуталлара педагогическі білім қанжидаты Маргарита Николаевна Николаевтары ал ото тұнан алаға женетерінен, жылға қаны яғынан бейін сылыстат олар бұд кәребеле күндерінен, қыл көміс сұбайбаларынан, сүйекті әбейлері сүгілен тұран әғәдделілер онна бұқырды кәтелілер. Үйен ара үйдіғын үйен бейгіні ұлатынлаттан, үйректі үйкөйлі әтіңортон, меніге сиенлергетін бүйбейден қарайан, ұтықын алғытын толырон жоғын маңы ғыл детен, жон сәргі ұтық табылын, ұбас табылын ұлығыт. Мақтал бұтын әтебет. Олыққа мұдыры сиянғытынан үлелебіт үліскен үлігітінен, үтіе сайғас майғығытынан әйгі бейеқе қолыбыр болағыт. Бейге таптыбыт, кен тұттыбыт. Әйеқе қытанық дұрубияны, нұс қасын еліңі үгі сүйелуіні бағарабыт. Сенлергіт сетейлерінен қынаттанан үйеғі тұхатын, соргуғы тұлаттын, ден үтіні түстілер, қырғыттыра, күтіеттіра, сенлері, қос сенлері, аймақтыра. Күнге тәңір күнді түріп біттірін. Әлбәқ оғы, сен, тапталлақ әбәтін, әхетін, үйе білі ұлығын ұлықты ұқтыра, үлі бітірәнлері Акулина Васильевна, Онна Семен Павлович Седалищевтары бір батшы ұл болан олар бұттыра бейін сылынан істіңмек ағырделейлер күн сірін бары кәретін кенелерге анылар. Үтеген жұмыт. Әйге әлбәқ оғыны атақтарығар тұруырттан, сиенлергетін барыларын берейен, терейен, илейгі танныгар елчі сылжан иден такаян, сылайары, сындалыяры білбәкке бөбейден сылжаргытын сыйналы бұд, оны тұғынан да кемінәмет мақталлақ бұд. Күнді жомыт, әйге күрджі қағыңар оғыстар баққа, сағырыны жылға біләғын күрдің ұлынан, өссіді үтімен сылларға, сүйекқы дүрдігер дүгуян, қалың аймақ араңатчылары болан, бейгі жол бұтығар, чеген тұрқтақ сылжаргытығар бағарабыд. Алғыз баға сыйланның ден алғы бүткелер, бары үтіңі күтті, оғылары сенлері аймақтыра. Көрапчылығын ожылуын ұттан төріттәк ағаларын түйет сен әхетен ұтык таттылығын чөркөк селенетін олықтағы Алексей Петрович Михайловы балағаныын ақсыз күнігер сәттуын сағын тұлбы төрігөді күнінен іс сүріктәріттен ететік істенлік әғарделен алғыз тыл аламағайын анылылар. Олығын аңара Мария Васильевнаны күтті күн бүгінгі дері сүйіз-сүйіз күтіптен өйінсін, екке оны ұлатынаран үйректі үліғі жоның ордығыр. Талан ұлбыт электрослесар едағар бірінелекті күн бүгінгі дері түрден сыл тұқар үлелен кәлбеккенен бейгі кен тұтты бұд. Бейгіні үліғі олыққа же істас тұтуғыр, уран көлігінен иетен үйретен ұлатынар бұтың. Үтеу кәстірі тұтуған оны салған, санаң күйінен сайға санағынан, сен ұғылырғыр тердергеттен үйеребет астына бұд мәлде қолығыр болығын. Жонын сәрген ұрттығыр күйіз көмі болан сыджаргыттан үйеребет. Бейгені үліғет үйеректтәғ, дойдығыр берінелің жонғына, кейтен тағар бұққынан, қолжуқтәғ бәйбіт қонқуян тұран тобықтан, тұран, іс сүрекпітеттен мақтана бұд. Бағарабыт әстебет әрчіме, чеген дұрубияны, сүйіз сасқаддері сүйеққар сүйіра сырыдден алғы бұд. Дейлер мақталы, тапталы күтті, кергені оғылыры сенлері кейді.
Ağıl birin küleciye Öğrenin körü körü Patan temeliye Saha aybı diyeyde Sılağının diyeyye Avotayı içide Ortaqılma uluğun bastıqa qağılısın hilegitten törütte, ortaqılma korat oluqtuğu, kündükün kübey iyelerin, taptallaq ibelerin, Anna Igorovna Kakorinanı, settuğun sağın tolbuk kerebeli gününün etidik istinlik ağırdayılır, ününü ürdeter, sürağı manitar, istin iyelak tolları derdiler. Ken tuttar küske de küske taptır kebit. Ağabıdın Nikolay Ivanovich kıtta, Soğunu törötön, iyiten, atakpıtıgar tururan, jıl türdün bulduran, bilgin ağız seni körön karayan, bübeyden, sübe ama, küs kümü boğların ehin, mahtal isting tılların anlayıp. Kerem anı kibidegar çegen bir obiyanı, bağısana, bastına toluğudun, bihidi, senlerin kaptallargar kustarın, jolloğ oluğu olurur, barıbıdın aramatçılı, arçılı sızlargar bağırı bitken ütüğünü tüstünler, oğulara İvan, Ekaterina, Lüboy, onna kemeler jekir getire. Күн сирин көрдөрбүт күндүтүк саныр ийелерин аяга себелерин сунтарулуун Марк Гөл Селенитин улуктогу Валентина Тимофеевна Рожинаны алтун бесан тулбут үйрүлөк бүлүйүнөн иш сүрөктөн ийен туран эгаддилер онна бу курдук керем аны кийлерге деттилер эн сылас тыңгар бегенен күн бүгүнгө жери беги жоллоокпут уян сүрөгөн сылаагын билиң сүмөтүн бир битинин мактанабыт Oğuların siyenlerin taptalları gerbigenen, össü de uğunluk, yolluğduk, sühöğün ürdüge sıcan ülele kamna, ügüz jongun yerde sırıp,
Bastın sanağın barğara, sorgulağ sanağın salalla, kere sanağın keskillene, ıra sanağın tuğla turuqtun diyen, algız bağın sığlığılar, oğuluro kiyte kütüetlere, onna siyenlere. Сынтар улугун Амар көл нехилеген олоқтоқтыры, тапталлақ елі ағығыларын Виктория Михайловна, онна Юрий Михайлович Яковлевтары, ғыл бол бұтыры тёлдың бес сыла тол бұтынан әғірделейлер, иерақ тұллары үйерін тұран әтелілер. Бейгіне күн сірін көрдірін, олыққы сол бұтын болларын, үләлі қамсы сылдар бұтығар иеқы мақтал бұтының оғасу. Эхиги тахарылақ үді үләғатынан, семей майғығытынан, әләкке сығыңғытынан кен тұттабыт, олыс астынабыт. Күнді жамытығар үрі ғылласпатын, күрджі күттіспатын, өрі үйірі көті, сүбәлі амалы сылжырғытығар бағарабыт. Санабы күт сатанан істен, барлға бағағыт толы тұруқтын. Сырдық әресі жайдын, құрық үді маңы тұл, сырдық сана әңірлестін. Бейгі таптал бұтығар ойдаран өссөді ұғымлы қолар ұрғытығар бағара бүттен керені керәлілер сонтарттан ернейттен жекускайтын ұғылыры күтөеттірі кейіттірі сенлері онына көссенлері. Күн серін кәретін бірақтәбет күн көбе иелерін Аксинья Петровнаны алтын сан тол бұтынан сүйектәг бәлірі сүгірен, қолжуктәг бәлірі қонкуян туран, ететік істенлік әғірділен, үйелек, таптал, барағай мақтал тұлларынан ұлар. Тапталлақ иебір, күн серін көрдірін олы қара суыстықтарын намчы сандығар сүген, сүреғін сылағын, дұған ейтін оғылырғыр анан, тапталғынан ұбыттан ұлатынат табыткар мақтанабыт. Өссі дөр сылларға кергенен кіргіттарын, олың тапталларға ұйдаран, сенлергер әрелді қаркен бұл, ден үтеуекен кейбітігер, ейлік тұл бұтын тердебі дейлер, кергені оғылыры сенлерін. Сүрәқ бәрістіңі көпсәтлер
болгер ол өтөрүндү сибек кикер еттеттеренген тухапын болгодарыл бүдү оргуйду устаңдын келбетин сабайтын мичи арыл бүдү сыртын кырас күнү күлүптаңын мичили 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 күндү чапчы кырлыктырым баңын мижардаңыга балакты сыртын кырас күнү күлүптаңын мичили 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 күндү чапчы кырлыктырым баңын Республикатын культуратын өтөлөк үлэхите, Сакыр Республикатын ыры аятчыларын ассоциациятын члени, гражданский килбен метеллек, анабыр улугун бачоттак олуктогу, улустагы алмаз культура управлениятын она народ айымнетын зука оператора Афанасий Афанасьевич Андросовы, эн миндеген эңердеспит эдер сахын доготторун, өйдөхөн, өйөхөн, үлө түбүктөрүн үлэстер үтө үйлөнмөктөрүн, культура үлэхиттерин эделек союзтарын арттырыптан, алтын сахын толбут өрөгөйдө үлөйүнөн истинлик эрехтик эгерделилер. Чыгин чыбдик сылжан ай тут, жегергенгер жолу соргуну, агымсыяр сахын айкаллаг болгун ден алгыспытын аныбеттилер, бастын багасаналарын Афанасий Афанасьевичка анан туран. Тапталлах агаларын эхелерин кергенин Афанасий Афанасьевич Андросовы алгыстах алтуон саан толбутунан ититик истинлик эгаддерийлер. Же кергенмет эреллэх эркине дурдата хаккада буулагын, истинлик таптыр күндүк эйбитигер кытаанак дурубияны, айыр үлөгөн өндүк чыпчаалы жолу соргуну багарабыт. Санаабытын сатаннын толкуйдаабытын табылынын ден дох бар бары керене үтүүнү аныллар кергене Синайда оголоро сиендере аймактары. Бирге үөрөммит күндүтүк саныр жөөгелерин дорубуя карыстабылын тойгун үлэхете Ульяна Владимировна Иванованы үүрүлээх үбүлүйдээх күнүнөн итинтик истинлик агардылиндер уонна букурдук этеллер. Тапталлах ие, эбе, үтүү үлэхит буулагын. Чугас жонун доготторун тапталларыгар бигенен өссө тогумнук жолмоктук сүйөгүн үрдүгөр сылжан үлэлээ канса үгүс чоңун үөрдө сырыт. Багарабыт биге дорубияны үмүскен үлэ ситигитинден агарда тыл эгерлигетин эягыхин эрекехин этеллер. Тыынчы 900 эттуун агыс сыл выпускниктара. Күнкүбе ийелеригер үрдүк категорияла карак бырааа Татьяна Петровна Явловскаяга алтуун саан тулар керебелие күнүнөн эйегес эгерде булуктун дилдер. Уягы сайга сыгынын үтүмөн үтүөн өңөн ийин сүгүрен туран муңура суак мактанабыт эн бар булангын биги биге тага терептеп инникиге кескилгер эллекпит. Күндү таптыр саамай чугас кийбитигер ийебитигер багарабыт оголоруң сиендериң аймактарың чугас жонуң тапталларыгар бигенен истин хирак сыгандарыгар өйөбилдергер уйдаран өссө угун үйелен жол үйөрү тоскойдун амарак сүрөгөн сылааа намыраабатын бага санааң барыта туулуоктун диэн керени керехелилер кергене оголоро сиендере. Өлүхүн алуухун бес күүлүгер олорор күндү балтыларыгар эжиигер Валентина Борисовна Тымыровага айкаллаах алтуун саагын толбут үбүлөйүнөн сакалын саягас эгерделерин тиребеллер. Багарабы тиякка керем ааны кийякка күн сиригер бар ары керени жээ келгенгер дөгө туругул. Чугас жонун макталларынан аламагай алгыстарынан арыланан эстебедерчими. Кергенең оголоруң сиендерин тапталларыгар уйдаран угун жоллоок олоктон диэн үтүүнү түстүүлөр таатта ытык күөлүттен эжия Анфиса Егоровна күтүөтө Яков Иннокентьевич Сонкалыровтор өлүөкүмө токкотуттан балтта Мария Егоровна Чердонова.
Çıktığı geder kurduk da Noğana Diyasa kadın gergede duralla Kadınları Çuga suga yürün gülüklerin Görünenle Beye beyeleri gerimlenen Sugunulla Den gelim biraz daftal dedin dolorumu Sugunur derinan doğu olan gözürgüdü Çeli gökse bir dağdır gılınan tunu yanı Ey büdün sana bıkın duymardan ködü dergi Good.